velkominn í sæl og velkominn í landsbyðir. Gestur þáttarins að þessu sinnum er Ragnæður Jóna Ingimastóttir sem að er framkvæmda stjóri í aldaramælis fjöldveldis Íslands, er það ekki? Jú, það er þannig. Þetta er svolítið stóru og langur títil. Já, já, hann er mjög stóru og ef við höfðum kannski fullir og lengt þá verði aldaramæli sjálfstæðis og fjöldveldis Íslands. En það, er, satt, það stendur mikið til á þessu ári 2018, hundrað ára amæl. Já það stendir mikið til og það, við erum búin að vera undirbúað þetta ammali síðan í júni á síðasta ári og raun og veru fyrr allt síðasta ár og það verða fjölbreyttir viðbyrðir um allt land, allt árið. Mm. Ammalið sjálft er fyrsti desember hvað var það þá í rúnum veru sem að gelðist fyrsta desember fyrir 100 árum? Þá tókuð sambatslögin gildi en áður hafðu verið undirritað samningur um sambatslögin 18. júli og svo var kosið um þau í, í september og, og þau takað svo gildi þarna fyrsta desember Þannig þá fenguðu sem séð full veldi Þá fenguðu full veldi Og íslenska fánan, þávæntalega Já, íslenski fánin, það er svona þekkir maður núna var þá f En satt, ja, aðdragandin að þessu það hafði staðið yfir svo, mikil baratað fyrir fullveldin? Já, já, sjálfstæðis baratað hún hefði búin standað mjög lengi þarna undan og, og, hérna, og var búin að reyna að, að semja um þessi sambandslög áður og, og síðan teksta þarna þetta ár að klára málið. Ja. Mm. það eru til myndir frá þessum tíma, það voru nú svona byrjað að taka myndir svolítið Já, já, það eru til myndir af þessum tíma og náttúrulega þekktast að myndin er af, fyrir fram á stjórnaráðið á fyrsta desember þar sem að fólk hópaðist saman og það voru þarna einhver ræðu höld og, og eitthvað slíkt en, en samt voru ekki mikil hátiðar höld í tílefni. þessa tílefnis vegna þess að þarna var Spanska veikinn Mjög, já, var þarna og mikið, mjög margt fólk sem var veikt og, og þannig að vikuna fyrir fyrsta desember þá voru tví manna sem letust og, og voru jarstættir hann í Reykjavík. Spanska Það vikin er. á, sem, ég er bara heimsvís, þetta var hl hl hlottaleg viki. Já, já, og hér á Íslandi letust eitthvað í kringum 500 manns. Mm þetta ár 1980 svona, já, í, í okkar hugar landsmanna það er, er talað um frostavetur í 1980 okay. emmitt á þessum tíma sem við sittum hérna já, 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 hörmungar ár var oft, oft, oft sagt sko, en, en já, já, frostavetur var þarna, þetta var tíma byl í januar sem var í, að mér minnir einhvað rúmlega 20 dagar sem var mjög mikið frost á landinu og, og þarna frös og það var þetta ganga frá Reykjavík upp á ældi Akranessa og Ís og, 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 og það var, já það var mikið frost á allir landinu Þetta nánast vita allir Íslandingar frosta veturur 1980 já, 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 það var reymitt á þessum tíma mm. nákvæmlega fyrir 100 árum já, já, já. Ég var svona aðeins að fletta þessu upp sá á ykkar ákertu eh, heima síðu hvað gerðist á þessu ári fyrir heimstildun henni, henni lög á þessu ári fyrir 100 árum Já, henni lög á þessu ári og, og það var náttúrulega áhrif hennar, áhrifum hennar getti hérna og kannski er þau meiri heldunum til dæms ári frosta vettu, sínst ég, að það var þarna vörurskortur og ekki siglingu til landsins og annað slíkt sem, sem hafiði náttúrulega ári vá líka þetta var svona uh, veiri hugum manna svolítið hörumungar ár sko. uh, uh. þannig að það var margt sem var að gerast á þessu ári. Mm. Kallagauðs þannig að haustinu og... þannig að það var margt sem að gerast margi stóri Það var rædæðis. þó nokkuð stort gós Já, ég held að það verið þó nokkuð stort gós en, en það stóði ekki lengi stóð sem, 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 sem betur fyrr Dagskráin er að fara af stað þegar þetta, þetta er allt almanags árið? Já þetta er hugsað þenni að það sé allt árið og fór bara stað strax 1. januar að þá var frumsýnd á rúfmynd sem við erum búin að, að gera sem heiti bara fullveld í Íslands 1980-2080 Og núna er þessi mynd aðgengilega á vefsíðinu okkar og verður til notkunna fyrir fjölmarka aðila allt árið og hún er bæði á íslensku, ennsku og dönsku þannig að gestur okkar geta líka kynnt sér þetta, þessi tímamót. En hvernig er ætlun að halda upp á afmælið? Kemur þetta ofan frá eða er þjóðin fengin með? Já, nei, þetta er, við myndum segja að það væri svona græsrótar. Við leituðum til landsmanna eftir viðburðum á dagsgrar afmælist ársins og það var auglist eftir þeim og við fengum mjög góða viðtökur. Við fengum tillögur um 169 verkefni og Út frá því var færðið mikla vinnu og þar voru valinn um hundra verkefni inn á dagskrána og ef við tölum um hundra verkefni þá er það mjög unn fleiri viðbyrði því að undir mörgum verkefninum er mörgi viðbyrðir. Þannig að við hefum eitthvað að sjá fjöldanallana viðbyrðum um all land á þessu ári og það er ekkit öll von út í enn þannig að það er ennþátt að taka þátt og ennþátt að koma inn á dagskrána. Þannig að við erum enna að leita eftir bæðisann en þegar þið voruð svona að fara yfir alla þessar umsóknir eða ykkar áherslu punktar, hvar liggja þeir er það menningin eða Nei, það er í raun og verið mjög breytt svið við vorum bæða að hugsa um menningu vísindi, advinnulíf og, og við vildum ekkert bara að horfa á þetta út frá þessast sögulega við vildum ekki bara að vera að skoða 1918 heldur höfðum við mikinn áhuga að sjá þróunina og sjá stöðun okkar í dag og líta líka til framtíðar, þannig um a og framtíð. Við viljum svolítið spegla samfélagiða eða nútíman þar sem við stöndum út frá sögunni og líta til framtíðar. Þegar við Íslandingar erum að tala almennt um okkar sjálfstæði og svo framvegs þá svona, ég held ég að, að tungan hún komi mjög framalega. Já og við sjáum það náttúrulega í þingsalettinu sem við störfum eftir að það er tungan og menningin sem er, er intakð þingsalettinu og það, þetta er það stór hlut af okkar verkefni sem tengjast, tengjast í og við lögum mikil áherslu á það. En svona ammaliðs ár, þá hljóttu ná að vera svona tveir, þrýr, fjóri svona hápuntar? Já, það er náttúrulega að við reynum að láta þetta standa allt ári. Þá eru tveir hápuntar sem verður að koma fram með mitt líki í þingsáletunni. Það er að sjálfsögðu fyrsti desember. Og þá verður dagskráfi og ríkistjórnarinnar og auk þess að við við svona kvart sveitafélögum alland að líta til fyrsta desember og ég veit um fjölmörg spennandi verkefni sem verða á fyrsta desember bara um alland. Mm. Og síðan er það átjóndi júli þann dag sem að sambandslögin voru undirreittuð eða samningur um sambandslögin og þá verður hátjarfundur Alþingis á Þingvöllum og hann er í umsjó Alþingis og þarna verður bein útsending frá þessum fundi, þannig að það eiga allir að geta fylst með þessum þingfundi. En uh, verður fólku hvað til þess að fjölmenn á þingfundi? Nei, það verður ekki svona uh, hátið að dagskrá, al, fyrir almenningað ekki hátið að dagskrá þar sem er, sem sagt, verður ver, fólk verður hvað til að koma, heldur verður þetta þessi þingfundur og honum verið sjónvarf og einhvern svona dagskrárbroti kringum hann og vonum að verði bara gerð mjög áhuga dagskrár til að horfa á því að svo að við vitum þá er þingveldið núna þegar fullir af fólki á þessum tíma og, ja. og kannski ekki aðskillegt hérna, að vera að, að stefna þanga fjöldamanns þarna 18. júli En á þeim fundið má þá ekki búast við að, að þar verði samþýtt einhver tillega svona ja, afmæli skjöf einhver? Nú veit ég ekki, þetta er eitthvað sem þingflokkarnir fyrir Já, að koma ja, sér ja, saman um ja, ja. og, og eru sjálfsagt að vinna í því og jújú jú, það verður samþygt einhver tillaga sem verður búin að fara í umræðu þannig að hérna, það verður bara spennand að sjá hvað, hvað verður fyrir valinu hjá. Já, ríkistöfn og þínblokk. En tölum aðeins meira svona um svona ykkar áherslu, atrið, þannig er, er menningin. Já. Hvað með bönnin? Já, það er náttúrulega hérna, einn af áherslu þáttan hjá okkur er að hvetja bæði skóla til þess að líta til þess að tímamóta og við höfum komið upp námsefni fyrir þá til þess að nýta og, og þar er vel átt að líka gera verkefnabanka sem að þau geta nýtt sér tilkennslu og, og náttúrulega myndin okkar, h Og svo eru við náttúrulega fjölmörgverkefni inn á daskranum sem tengjast börnum. Það eru mjög margi sem er að vinna með börnum og þessu þema. Mörg skemmtilega verkefni og bannameiningar á týrreikjafikar til dæmis með rýmur og rapp. Þess að þeir ætla að, að vinna með listamönnum og krökkunum í skólunum um, um þess að fræða þá um rýmurnar og, og þau ætla að bú til ný lögu og, og hérna, nýja tónlist og, og vinna með hann að listamönnum. Svo er hérna safna safna að svalpa sér, það hefur verið mjög öllult að vinna með börnum og það verður barna menningaverkefni á þeim og, og svona má lengi telja, það eru fjölmörgverkefni prjóna gleðin á, á í tekstilsettirinu á á hérna, blöndósi. Þau eru með stort verkefni hlut að því tengist börnum þar sem þau farin í skólan og vinna með þeim og, og annað tengist mjög skemmtilegu þema hjá þeim þar sem þau ætla að hafa samkefni um fullveldispeisu þannig að prjóna hönnudur og prjóna fólk getur farið að setast niður og huga fullveldispeisu fyrir árið. Svo verður stór prjóna háttiðar næsta sumar sem að, þetta verður kynnt á nýðistöðunar. Já, ég fór einmitt inn á heimasýðuna ykkar og kíkaði aðeins á alla þessa viðbörðu og svona, ég tók út nokkra speilfortíðar, sylfur framtíðar. Já, þetta er hérna mjög áhuga verð fyrirlestrarur hjá vitafélaginu og fyrsti fyrirlesturinn var í síðustu viku og þá var Gunnar Hörb Jarnasson sem fjallaði um umfullveldið og, og tengdið að hérna syklingum og þetta var mjög áhaugverð fyrirlestur fullt út út derum og þau verða með allan okkar fyrirlestar núna á næstu vikum og fram á vor sem tengjast í raun og veru bara fullveldinu frá ólíkum sjónarhörnum mm. mjög, mjög áhaugverð uh, Jón Leifs lítur nú að koma þarna? Já, já, þarna Tónstakir. er náttúrulega frumflutningur á, á hérna. náttúrulega einstak og listveitbörður sem Symfóníu hljóst Íslands verð með frumflutningur á, á verki Jón Leifs 1.2 Hvernig verður sáflugur? Það er núna á vormanniðum. Mm. En ja, við getum sagt, bara, ja, það er í rauninu bara í alþjóðlegu viðbörður. Já, já, það er náttúrulega bara heimsliðbörður og verður mjög gaman að fylgjast með því og, og hlusta á, á þetta verk þetta mikla verk sem ég ólega samt ég mm. Ríkis útvarpið sjálft það tekur náttúrulega ríkan þátt í þessu? Það tekur virka þátt í þessu og er með mjög öfluga þátt að gera það verður 50 þátt að seria sem verða tíu þættir í hverju þema þetta verður allt, allt árið því útvarpinu lögdöfum og nú er mjög skemmtilt verkefni í gangi samvinnu verkefni við listaháttíð og það heitir Og núna hlustu við á í hverju hádegu klukkan 12 á stutt inslög sem tengjast þessu verkefni sem verður á listaháttíð sem eru stór gjörningur í miðbúrgrækjavíkar þar sem við munum hitta personur frá 1918 sem verða í miðbúrginu og við getum hlustað það þegar að sögu. Þannig þetta er mjög áhugavert og mjög, mjög gaman kannski fyrir önnur svæði að skoða hvort að þau vilja einhvern veginn útfæra þetta verkefni og fara í A1980 eða í 1980 eða, eða og taka sína sögu og, og, og miðleina á einhvern tann svona hálp. Svo, Þannig svo, er ja. bara 200, það verður yfir 200 mannstanna sem munu koma að þessu sem sérstætt e, í þáttökuverkefni, þetta verður bara almenningur, það er búið að kalla eftir, eftir þáttökuendum og þarna verður bara leikstjóri sem stýrir þeim og, og þau munu bara vera þarna í miðborginni á þessum degi. Svo sá ég einhverja frétt að sundlögnu aðkvarir, hún tekur mér að segja þátt í þessu. Já, já, sundlögn, það verður fullveldis hátíð í sundlöginni, þar sem fólk getur dýft sér og, og fjallaðum fullveldi frá ólíkum hliðum, eftir hvort úrt í heitapottinum eða í guðbæðinu eða innu sundlöginu og það verður fjallaðum þetta frá mörgum h Matar menningin, hún hefur nú ekki fyrir miður ekki komin eitt mjög stertinn hjá okkur en við vonumst náttúrulega til að það er bara eftir að koma fleiri þáttökuverkefni og, og að vísu er eitt stort verkefni sem við erum að vinna með landsambandi bakarameistara og það náttúrulega tengist að sjálfsögðu mati og það er hérna verið að þróa fullveldisköku, landslið bakarameistara situr núna yfir því og, og er búin að vera að skoða öskrytti frá 1980 og þar umkring og ætlar að nútíma væðast líka uppskrift og, og búa til fullveldis köku og, og þetta verður tengt öðrum viðbyrði sem er líka hérna, þáttöku viðbyrður. Það er hrefnistaheimil í Reykjavík, þau ætlar að halda bóð fyrir fullveldis börnin sem, sem fættir um 1918 boðið til vestlu að hrappnistu og þar fæ, fær þetta fólk tækifæri á að smakka kukuna og taka þátt í þróunannar þannig um að maður komið aðtöðasendir og, og þeim finnst kannski vant að merða sérri eða eitthvað í kukuna, þá geta við komið því á framfæri og bakarar halda svo áfram af þróuna og þessi kaka verður svo til sölu í bakaríum í kringu fyrsta desember. Eða Íslandsbrennivinn? Já, kannski lengur veit lengur Íslandsbrennivinn átt í kukuna Já, þú bara verði, á, það er svo margir að ég, ég verð bara alveg hérna, hérna stopp, en það eru viðburðir eins og hérna til dags menningarhúsin í Kópavóði, þau eru með mjög metnafulla dagskrald allt árið og það er náttúrulega verkefni sem tengjast mjög mikið börnum og þar eru þau að vinna með rauðakróssinum og þar eru nýbúa verkefni þól okkur og hérna, þannig að það er mjög áhuga verið daska á þar til dæmis. Á Östulandi þar verður mjög stort verkefni sem heiti nú bara Östfist fullveldi þar hafa öll, öll söfnin og, og, og menningarstofnun að tekið sér saman og alltaf vera með viðbyrði í öllum þessum á söfnunum og öllum menningarhúsum þar þannig að það verður mjög metnað fullt verkefni. Suðurlandi, þar er, er svafarsafnið, það ætlar að vera með síningu sem að tengist svafari og, og, og fullveldinu og, og hérna, dönskum áhrifum og Og það er svona lengjum að telja, telja Lúðarsveitin í Vesmanæjum og, og Karlakórin, þeir er alltaf blásað til fullveldisveslu og, og í Skagafyrði eru fjölmörkverkefni og það eru til dæmis gangna mannafjölu Austudals, þeir er alltaf að, að vera með stóra hátíð á fyrsta desember á Sant Kórum og fleira aðilum þannig að í Skagafyrði. Danirnir á Kroknum, þeir verða þarna líka, þá skoða sögur þeirra og þá tökur þeirri uppbygging á Kroknum. Ísafyrði, þar er nú stað, einn eldsti starfandi blandaði kóra á Íslandi og hann verður með mjög metnaða fullt prógram og ætlar að vera með það á nokkru stöðum. Og Þannig að þetta er landið allt. Þetta er landið allt, vesturlandið, barnamenningaháttið og þar er Stikilsómsbær líka með mjög stort verkefni þar sem þeirr alla menningastofnarnir og skólar þar ætlar að með flottri daskar og sem verður allt árið þannig að við getum talið svona endalust upp okkur Íslandingu það hafa orðið miklar breytingar útlendingar sem eru orðnir mjög margir hérna á, á Íslandi já. verður tekið tilliti til þess að þetta er orðið alþjóðlegt samfélag? Já, já, það eru verkefni sem að taka líka á því sko og, og hérna það er eins og til dæmis í Kópavoi þá séstaklaunum er það og yllum sem barna verkefni þá er, er þetta þetta tekið líka með inn og Og það eru verkefni sem tengjast líka svona bara, já, samstarf þess að hópa hér á, á landi við, við okkur og svona, já, þetta kemur mjög viða inn líka. Þú nefndir ríkisútræpið, þú varst um daginn að gera samning við N4? Já, við vorum að gera samning, um þátt að gerð og þau ætlaði að, að vera með tvo þætti. Klukkutíma langar þetta í haust sem verður mjög áhugavert að, að, að fylgjast með því að ég, ég veit að, að það verður farið um allt land og skoðað fullveldið frá ymsum sjónarhóttnum og, og, og tekir svolítið tíminn í dag og allir að, að tala bæði við gamla og, og unga og og það verður mjög áhugavert að sjá hvernig við vindið úr þessu, ég er spennt. En hafið þið eitthvað svona, svona íhugað það að, að þeirra amalis árið verður gert upp, hverju mm. áða að, að skila í, í, í raun? Við erum náttúrulega vonust til þess að eftir þetta ár þá við séum fólk meðvitaðra um söguna og byggilvægi þessa tímabils í sögunni og að flesti landsmenn hafi notið einhvers og fengið einhverja viðburðaði ámælisásins á einhvern hát, hvort sem það er að taka þátt vera með viðburði eða, eða fylgjast með þessari frábæri dasgrau sem er verður til dæms í fjölmiðlum og, hérna, og við vonumst til að það siti eftir ánægja gleði og meiri þekking og að fólk geti, geti litið til þessa árs af gleði með gleði. Og stólti? Og stólti, að sjálfsögna. Það er stundu sagt svona þegar maður mætir í ammælisvestlöðusinu, hvernig hefur nú ammælisbarnið það? Ammælisbarnið hefur það mjög gott, það hefur voruð mjög mikil þróin fyrir að við fengum fullveldið 1918 og við lítum mjög björnumögum til framtíðar því að við erum mjög framalega á mörgum sviðum og mörg tækifæri hér og ég held að við eða bara nýta okkur það á næstunum og sína hvar við stöndum framalega á mörgum sviðum. Við erum þjóð með alþjóða. Við erum mjög frambærileg. Svona þegar þú, svona, ég fráði að þú tókst við þessu þá náttúrulega ertu fann að spá og spekulera en þá meira í, í þessari sögu Já. að ég þannig að hafa orðið gríðalega e, framfærir á í öllum sviðum getur við sagt mjög mikla framferðir og það er alveg bara ótrúlega hvað þetta hefur gerst trætt og, og það er svolítið gaman að velta þessu fyrir sér eins og til dæmis á 1. desember 1918 þá er stopnað vísindafjöla Íslandinga af því að þá þóttum mikilvægt að við ættum vísindafjöla og það stopnað sama dag og fullveldið og er 100 ára núna og þau eru til dæmis mjög flott og metnaða fulla dagskrá sem snertir alla greinar vísindana Læknafjö Og þannig að svona má lengi teila. Björgunafélag Vesmaneja eru hundraðara. Þannig að það er rosalega margt að gerast á þessum tíma þegar við fáum fullveldið. Og síðan eru við að sjá við þróuna til degsins í dag. Leknafélagið var með leknarraðstöfnu núna þess að það var með lands að landsa fjalla um, um það var hérna, verið að fjalla spænskuveikina og, og þannig að fólki er að skoða og speikla sér í sögun og hvað þróun hefur orðið og, og hvað hefur gerst á þessum tíma og hvað stönd til dæmis bara svona svo veikin sem svo Spanska veikin myndi blossa upp núna þannig að það er svolítið gaman að sjá þú veið að skoða söguna semst, og, og speggla okkur sko í sögunni, hvaða þróun hefur orðið. Og þessi umræða hún svona munni svona þingjast bara eftir því sem hann líður á, á ári. Hún mun gera það og, og við sjáum náttúrulega að þetta fer svona þægilega stað og svo við náttúrulega kopa svona ákveðinir hábúndar. Það verður náttúrulega mjög mikið í kringu fyrsta des og svo kemur kringu sumarið og, og það er margir að verður svolítið að velta þessu upp. Sko. Skoða þróununa daginn í dag og, og við vil það er búið að gefa út ámalis í dagskrána og það já. er ennþá pláss fyrir viðburði er, ertu ennþá að fá sagt, til þín alls konar hugmyndir og uppastungur? Já, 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 það er ennþá að koma og viðburðir geta að koma inn á dagskrána allt ára og við gáum út hérna fyrir, blað fyrir fyrir hlutársins og svo í, í vor þá munum við gefa út annað dagskrárblað Og það er náttúrulega um að gera að, að fara að huga því að fólk vil koma viðbyrðum og takka þátt að fara að huga því og fara að skráða inn hjá okkur og fá umfjöldun í tengslu við aðmælsárið sem verður mikil. Þú varst áður menningar fulltrú í Eithings sem er þá sindið eða eiafyrði og þingasýslum að fara úr menningar fulltróastarfinu í þetta að vera framkvæmda stjóri staðsta afmælis, já, mistakosti síðara ára, getur við sagt, hundra ára fullvændis í þjóðarinnar, þetta er nú heilmikið breytting. Já, já, þetta er hérna skemmtilega áskorun og, og búið vera, að vera aðvar skemmtilegt og ég vinn með góðum hópið fólks sem að skeipar þessu afmælis nefnd og Og margir komið til samstarfs við okkur, við höfum kallað eftir samstarfi við fjölda fólks, fyrirtækja, stopnana og allir tekið okkur vel og, og þetta er náttúrulega búið að vera bara svolítið æfintýri að keira þetta stað á svona stiftum tíma og, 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 og starta aðmælis árunu. Og mörguleiti er þetta líkt, menningafillur á starfinu, þú þart að vera með marga þræði og halda mjög mörgum boltum á lofti og já, við ekki alltaf í glásu, þetta er mörguleiti líkt og þetta sé náttúrulega talsveit umfangsmera og, og, og snæri við stærra svæði. En þegar þú sástu auglisinguna einhverslega í, í blöðun, var það bara stræðið, já, þetta er fyrir mig. Ég sá bara þetta að vera áhugavert og það væri gaman að taka þátt í þessu að mér staðið til bóða, þannig að þess konar sendi hann umsökn og, og sendi hann eins og ég hef sagt eitthvað frá mér í bundinu máli að hluta, þannig að ég geti nú markað mér ein um þetta starf. Marstu ennþá það bundna mál? Ég gæti mögulega mun að síðastu vísuna. Nei, ég, þú hefur ótt að vera búin að undurstinga með þetta. Ég, ég er ekki vissum í munan, þannig að það er það að fara með það. En þess að þetta hluti að umsóttinu var í bundnu mál? Já, ég, ég, hérna, ég þýrt að marka mér sérstöðinn að þessi hoppsum undir sækjum og, og súttum mm. í bundnu mali. En þessi verkefnu öll sem er að koma inn á borðtílinn, er þeir hugmyndaríkjur? Mjög hugmyndaríkjur og eitt af því sem við lögum áherslu á það væri einhvern nýsköpun og það kemi við undir stíg út fyrir bóksið og vera með kannski einhverja að, aðra nálgun heldurum við erum með dagstaglega og, og það sjáum við svo sannlega og það eru mjög hugmyndaríkjur og frjóir og það sem mér hefur fundist bæði mínu fyrrastarf og þessi það er hvað fólk er tilbúið til að leggja mikið á sig fyrir l Og það gerir þetta svo heilum hug og það er svo gaman að fylgjast með hvað fólk hefur mikinn áhuga á bæði fullveldinu, á, á sínu starfi og er tilbúið til að miðlaði með okkur. Sko. Danir til dæmis, þeir nota sinn þjóðfána bara hýst og herr og á umbúðum og, og allavega, en Íslandinga, þeir er svona... Þeir, Þeir fara einhvern veginn öðru við sem með þjóðfánar heldur til dæmsi dani sem já, áður reðu yfir okkur. Já, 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 við notum hann á annan hát og svo náttúrulega erum við bara að lögum hvernig megin notan og, og í hvaða tilefni og, og svo erum við náttúrulega búin að gera fullveldisfána sem er hægt að, að kaupa á nota og við vonum að þessi flestir flækju honum í tilefni ammalsásins og nýti sér það að, að láta hann standa uppi. Mm. Já það er sérstaklega komin út sérstaklega fullvældis fáni fyrir, fyrir þá sem að eiga flagstangir og... fyrir þá sem eiga flagstangir og taka þátt í ammælinn og, og það er alveg að geta allir egnast hennar fána og nýttan í tengslum við ammælisárið tengslum við viðbyrði tengslum við stóra hátir 17. júni og, og fleiri, fleiri dagar sko. Kemur þetta ár til með að þjapp okkur betur saman? Já það ég myndi, ég myndi segja það, það muni gera það Við eigum þarna einhvert samilega rætur og við viljum byggja okkar samfélagi á þeim og lýta til framtíðar. Og ég held að þetta hljóti að, að við ekki okkur til umhauksur um hversu, hversu bara við erum begnu og, og sterk á mörgum sviðum. Hvað með framkvæmda stjórnum sjálfan þú kennst nú ekki yfir að fylgjast með öllu? Nei, nei, en ég mun gera það sem ég get og fylgjast með þeim þá bara í fjallag þegar verkefni sem ég ekki get fylgst með annan hátt. Það er, það, er það er mjög skemmtilegt, þetta er mjög fjölbreytt og, og, og sagði, mjög mikið, margt skemmtilt fólk sem er að kynast og, og að fara að vinna með og, og gaman að við erum að fá alls konar sagt, fyrirtæki og stopnarnir og svona í samstarfu með nýmsu verkefni, við getum sagt til dæmis ætlar æslandir að merkja taka þátt í þessum við okkur með að merkja vilar, við ætlum að hérna í SAF, við ætlar að merkja á fljóvellunum, við ætlar leifstöðum um mun skarta fullveldismerkjum og fullveldinu og svo munir fljóvellir hér um landi líka og Og við getum Íslandsdófaði með okkur og, og hafnarsamlaugin, þau er alltaf líka að, að leggja áherslu átt í kringum sjómanandaginn. Það, það takk allir okkur svo vel og við erum tilbúin í alls konar samstar og gaman er að þetta er svona sjálfsbröttið og fólk sér, sér ástæði til þess að vilja fagna með okkur. Mjög fjóðinni. Þetta er hátið fólksins. <laughs> þetta er hátið fólksins hát og við leggjum mikla áherslu á samfélagslega þáttöku og þáttöku sem flestra á einhvern hát. En þetta er nú ekki 9-5 vinna hjá þér? Nei, það hefur ekki verið það <laughs> og verður ekki, en það er nú alltilega, það er bara skemmt. Þegar gaman er í vinnunni, þá er maður tilbúin til að leggja ímslut á sig. Og það er bara til hökkun framvöndan hjá þér? Já, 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 já. algjörlega. Þetta verður skemmt til dár. Við hérna á N4 segjum bara, bara til hammingum með 100 ára afmælis árið og takk fyrir að koma. Já, takk sem er leiðis.